awe, 20 heures alingbi awe, ngbonga 8 ti lakui na Bangui. Ngbonga 9 peut-être na sese ti Poto, na mbage ti Amérique, wala ma yeke 15 heures ou 16 heures, mbi hinga ape. Na mbage ti Chine kâ so ndo avoko ngangu, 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 ngangu na aJapon so. Mbi bara aCentrafricaine, mbi bara aCentrafricain, mbi bara mo DJ Telo, mbi bara a-ita ti koli na a-ita ti wali ti Bangui na ti akete akodro kue. Mbi bara ala so ayeke na sese ti Afrika mobimba, wala Afrique du Nord, Afrique de l'Ouest, Afrique de l'Est, Afrique du Sud. Mbi bara Ginette Sylviane Zara kâ na Espagne, Faustin Kwasem Ngombi, Ken Lincoln BM, mbi bara ala kue. Mbi bara azo so ayeke na mbage ti Amérique, mbi bara Mimi na Chicago. Mbi bara grand frère ti mbi Ngrekata na Baltimore. Mbi bara azo so kue ayeke na mbage ti Japon, Arabie Saoudite, ala so ayeke na mbage ti Palestine, ala so ayeke na mbage ti Liban, mbi kangbi mua na ala. A-ita ti aLibanais akui mingi na Liban na kota kpale so ati kâ. Mbi hunda na aCentrafricaine na aCentrafricain kue titene e prier ndali ti afamille ti aLibanais so akui mingi na kodro ti ala, parce que aLibanais laa agbo commerce na kodro ti e, ala mu azo na kua, ala payer impôt ti ala mingi, nginza so ala yeke sara na kua ti ala laa si ayeke li na ya ti caisse ti l'État si ayeke payer aCentrafricain. A-ita ti e mingi aLibanais ayeke na nationalité centrafricaine, ala leke akota ada, akota hôtel, akota immeuble, akota industrie na kodro ti e. Pasi so awara a-ita ti aLibanais ayeke pasi so awara nga e aussi. E kangbi mua na ala. Mbi hunda na aCentrafricaine na aCentrafricain kue titene ala kpe tere ti ala tënë ti coronavirus so e peut ti za lege ni ape. Maladi ni angba ti gue guengo na nduzu na kodro ti e ge. Il faut e sara hange na coronavirus. Laso e ga ti tene tënë na ala na ndö ti a-accord so biri ata ti e, ababa ti e asigné na amunzu poro. Atene biri so ala hinga mbeti mingi ape, parce que azo so acoloniser ala laa si ahinga mbeti. Bon, l'heure so tongana amu na ala indépendance awe, fadeso agi ala so ahinga ambeti, ala so ayeke na acertificat ti indigène, a-CP so ni na lani a iri atene ayeke acertificat indigène. Même aturugu ti kodro ti e tongana akuduku, ababa ti mbi na ambeni so atiri guerre na aBokassa, ala wara akamba ti acapitaine na alieutenant na asous-lieutenant so kamba ti ala ni so a iri atene capitaine indigène, sous-lieutenant indigène, caporal-chef indigène. Donc ayeke mu e na considération ape. Aye ti aye ni kue so aza ala devant ni indigène. Donc adocteur ti e ayeke ala so ayeke tokua ala na Brazzaville titene ague ala manda mbeti kâ, ala ga infirmier diplômé d'État. Bon, e iri nga ala gi adocteur awe. Ayeke lani so si e tene bon, baa ababa ti e lani, quand même hingango ndo ti ala ague ayo ape. Laa si ala signé amara ti a-accord so lani, ngba ti ala sigi na ya ti ngba ti amunzu. Mais bon, mo baa laso, laso e yeke na adoctorat, e yeke aprofesseur ti université, e yeke a-ingénieur, ambeni ahinga ti kpe na avion, ambeni ayeke abarreur akpe na abateau, e yeke na avoiture, e yeke na alimousine, e yeke na Range Rover. Avoiture ti e encore ahon ti amunzu ni, e yeke leke ada, ada ti a-étage, e yeke aministre, e yeke amédecin, e sara angangu école na Roumanie, na France, na États-Unis, na Japon, na akota kodro ti Afrique de l'Ouest, Afrique du Nord. Mo baa fango baba ti e ti diplôme. E yeke tene atene, je suis ressortissant de la plus prestigieuse université de Paris, hein, Kansas, Chicago, Baltimore, ni enseigner français na apetit français, ni enseigner mathématiques na ajaponais, ni enseigner physique na aroumain, ni enseigner algèbre booléenne na américain. Ambeni atene ala yeke a-avocat na barreau ti Paris, avocat na barreau ti Sénégal, ala yeke a-avocat kâ na États-Unis. So ti mo baba ti diplôme ape. So mo tene non. So baba ti diplôme. Hein? Monsieur Tanguy Fimat, je suis en conférence. S'il vous plaît, ne me perturbez pas avec vos appels vidéo. Merci. Appelez-moi vers 22 heures si vous voulez. Merci, monsieur Tanguy Fimat. Donc, adiplôme ni ahon ndo ti e. Yeke a-informaticien. So informatique laa e hinga laso. Mais na akota ambeti so e hinga mingi so, nyen laa e sara na ni nyen? Ndali ti kodro ti e. E yeke he ababa ti e, atara ti e, agrand-père ti e, e tene ala signé contrat de dupe. So a iri atene accord na amunzu poro, accord de défense, accord d'exploitation des mines, accord, hein, ti coopération na amunzu franzi so lani ala laa acoloniser e. E yeke tene atene ayeke faute ti ala. Bon, ka laso e hinga mbeti ngangu mingi. Pourquoi e londo encore ti signer a-accord ti buba, so atene accord à la con, na ambeni afini amunzu ni? Hein? So e tene ala yeke azo ti Fédération ti Russie, ala yeke achinois, ala yeke a-israélien, ala yeke a-suisse, ala yeke apays émergent. Hein? Ala yeke apays émergent. C'est ça. Hein? Est-ce que a-accord ti coopération so e yeke signé na ala so? Hein? E pense e tene tongana e signé accord ni na achinois, na arusse, na a-israélien, fade e yeke sara mbeto na le ti amunzu poro, na le ti afrançais. Wataka. So kue so gi buba laa e ngba ti gue daa so. Hein? Pourquoi e londo wani e gue na kodro ti amunzu ni so kâ so? E gue en tant que pays so ayeke na matière première ti ngangu. Si e laa e gue signer contrat ni na ala kâ ape. E rédiger contrat ni, e wani e rédiger contrat ni. A-assemblée ti e abaa contrat ni ayeke bien. Hein? So ala so atene ala yeke akota ajuriste centrafricain, ala yeke enseigner na ya ti a-université prestigieuse na France. Ala so laa ala yeke adiaspora, ala hinga ndo mingi. Ala doit ti kiri ti ga ala aider aparlementaire ti ge titene e wani e laa e signer contrat ni na avantage ti e si e gue e baa munzu ni awe. Hein? Ou e signer contrat ndali ti nyen? E yeke signer gi contrat titene e fa na ngbene azo so si ala buba e na contrat ti ala, e tene e signer contrat ni so awe, fade ason amunzu poro. Kanda ayeke gi wataka. Fédération ti Russie apeut ti tene alondo na kodro ti la France ou na ti Allemagne wala ti Suisse ti tiri ndali ti RCA ape. Est-ce que achinois apeut ti gue titene président ti Chine airi président ti la France atene bon, pourquoi mo yeke déranger na Centrafrique? Tongana mo continuer ti déranger na Centrafrique, fade ni yeke sara guerre na mo. Na ya ti li ti ambeni azo ala pensé ti ala tongaso. Non. Azo so kue so, wala ala yeke a-Français, wala ala yeke a-Américain, wala ala yeke a-Chinois, wala ala yeke a-Russe, wala ala yeke apays émergent so aga na kodro ti mo. Ala sara contrat ti ala na kodro ti ala kâ, na yanga ti kodro ti ala. Aga ni ti signé na mo ge so, ala ga ti signé ndali ti pendere ti awali ti mo, wala ndali ti pendere ti le ti mo, wala ndali ti pendere ti kodro ti mo pepe. Ala ga ti signé ndali ti intérêt ti kodro ti ala, ndali ti intérêt ti amolenge ti ala, ndali ti intérêt ti développement ti agriculture ti ala, ti a-usine ti ala. Mo ma Centrafricain, contrat so mo yeke signé na ala so, mo pensé ti mo, mo tene bon, awe, mo sara exploit awe. Fade mo signé contrat na ala. Fade contrat so mo signé na ala so, mo ke wara kota bénéfice ni. Mbeni la oko so mbi de ti baa depuis so mbi yeke na Centrafrique, na temps ti Bokassa jusqu'à laso so mbi yeke daa na 2020 so, mbi Fidèle Ngouandjika so mbi yeke na retraite aninga. Mbi sigi na retraite na 2012, mois ti mai 2012. Calculer âge ti azo so ayeke na sigi na retraite, mbi sigi na 2012. Mbi Fidèle Ngouandjika so mbi yeke ministre laso asara 15 ans. Mbi Fidèle Ngouandjika so lani mbi na Patassé, na Kolingba, na Goumba, paix à leur âme. Ala so mbi na ala laa e yeke degaba ndali ti tënë ti démocratie. Hein? Mbi yeke lani na milieu ti ala, e yeke degaba, e gue na élection, e yeke dekongo, ala yeke ma go ti e. Zo wa laa e hinga ala so zo wa? Laso si ala yeke londo, ala yeke samba samba. Zo wa laa e hinga ala zo wa? Laso laa si ala ga ti fa le ti ala titene zo ahinga ala. Fade ala tene atene ala na mbi adu e liga oko ape. Ala yeke tene tongaso, ala yeke na raison. Mais depuis so mbi yeke na ndö ti scène so, mbi de ti baa mbeni gbia ti kodro na aministre ti lo alondo amu mbeni initiative ti sarango contrat ti coopération na mbeni kodro ayeke ape. Ala ku gi kodro ni laa ayeke sara contrat ni kangbi, ayeke tokua na ala. Si fadeso ala hinga même ti corriger ape. Abaa gi ni ngba tene oh, ka ye so amunzu ni asara awe so gi lege ni laa. Ti ala gi paraphe, paraphe, ngbii signature. Mbeni acontrat ni so ala yeke sara so, la oko e baa ye ti poko ni ape. Zo ni aga sara contrat ni awe, atene ni gue ti gi fonds souverain. Si ni ga na fonds souverain ni so titene ni payer na ni, ni aider kodro. Lo aider kodro ti lo awe. Tanguy, s'il vous plaît, monsieur Tanguy, je vais vous bloquer, monsieur Tanguy. Je suis en live, ne me perturbez pas, s'il vous plaît. Dites à monsieur Tanguy de ne pas me perturber. Merci. Hein? Mbi kiri na ndö ti tënë so. E laa e ke wara contrat ni awe si e ke baa. Hein? La oko titene mu mbeni initiative titene e sara contrat, jamais. Apays arabe aga gi ala laa sara contrat aga ni awe, ala traduire de arabe na yanga ti français awe, e ke baa ngbii ti e ke corriger gi faute d'orthographe ni na acoquille. Ah oui, sur le fond, c'est bien, mais sur la forme, il y a des coquilles. Gi kua ni so e hinga laa. Tongana ayeke a-Américain, ala sara na yanga ti kodro ti ala kâ. Ala ga ni awe, si fadeso traducteur ti ala, même e yeke na traducteur ni ape. Traducteur ti ala laa ayeke fa ni ngbii tout awe, asara version française ni. Mais e ga ti signer so, e yeke signer gi na version américaine ni, e yeke signer version française ni ape. Ala baa buba. Achinois gi na yanga ti kodro ti ala. Si fadeso aga ni si ayeke traduire, e yeke baa. E yeke baa mbeni, e hinga même nga nda ti projet ni so ape. Ti ambeni so aga, tongana asara contrat ni ngbii kue ahunzi awe. Fadeso atene bon, nginza ni so si e ti wara nginza ni so, nginza ni ayeke tongana tongana. Atene non, mais nginza ayeke ape. E na mo e signé contrat ni so, Bon, mo yeke za en gage a-or ti kodro ti mo, na aforêt ti kodro ti mo, na arichesse naturelle. Mo ma. Donc so laa si mo yeke za na gage titene tongana asara kua ni awe, fade ala gue ti lever fonds na ambeni ando, mais garantie ti mo ayeke forêt ti mo. Garantie ti mo ayeke apuits ti pétrole ti mo. Mo baa mbeni mara ti contrat. So ayeke contrat ape. So ayeke bubango zo. Hein? E tene e hinga mbeti mingi awe. E yeke aprofesseur, e yeke adocteur, e yeke ajuriste, e yeke akota magistrat. Hein? E yeke na Assemblée nationale so, e yeke aprésident ti commission économie, e yeke aprésident ti commission de défense. Hein? Assemblée nationale ayeke fonctionner tongana gouvernement so ala yeke na conseil des ministres ti ala so a iri ni atene, wala conseil de nyen, wala réunion ti aprésident. Hein? Réunion ti aprésident ti acommission. Hein? Mbeni lakoto so e baa mbeni initiative parlementaire ayeke ape. E baa mbeni initiative ti gouvernement dans le cadre ti coopération ayeke ape. E so oko e hinga gi sarango ambeni akota ambeti so atene DCRP 1, DCRP 2, ngbii fadeso e ti na RCPCA ti gue ti iri nginza na ti ti amunzu. Gbingbi amunzu ngbi ngbi, ala ga gbani gbani gbani. E gue ti iri nginza titene amu na e nginza si e ga e leke na kodro ni. Mbeni kodro apeut ti mu na mo nginza titene mo leke na kodro ti mo. Mbeni kodro apeut ti mu nginza ti contribuable ti kodro ti lo so amolenge lo ti kodro abaa pasi apayer impôt asara ngbi, amu na mo titene mo leke na kodro ti mo. Ayeke leke kodro na 2 milliards de dollars. Hein? Jamais. Ayeke leke kodro na centaines de milliards de dollars. Ayeke leke kodro na arichesse ti mo so ayeke na gbe ti sese. So mo doit ti valoriser ni. Mo luti nganganga ni. Tongaso richesse ti mo so mo peut ti transformer ni sur place. Mbeni mbage ni mo yeke ka na kota nginza si mo yeke leke na kodro ti mo. Hein? Mbi yeke ministre ti agriculture. So e gue na Bruxelles, mbi laa mbi yeke numéro 1 ti gue ti tene tënë ti iringo nginza na ti ti amunzu. Ala he e. Ala he e. Hein? Ala kue ayeke daa awe. Bozizé laa ayeke président ni, premier ministre ni ayeke Touadéra. AMaliko laa ayeke azo sarango DCRP ni. Hein? Hein? A-Abdallah Cadre laa ayeke angangu azo ti finance, azo ti macroéconomie ni. So ala sara mbeti ni ngbii kue. Amu na mbi Ngouandjika so mbi yeke ministre ti agriculture, mbi apprendre par cœur titene mbi gue mbi tene tënë na amunzu. Mais ayeke e ti mawa. Gi mbeni kete exemple laa, e ti mawa. E toto na le ti amunzu titene amu na e nginza si e ga e fâ na yaka. Titene aga amu na e nginza si e payer na salaire. Jusqu'à même a-Tchad so laa si ayeke mu nginza na e titene e payer na salaire ti e. E yeke souverain. Indépendance ni laa. Hein? Il faut e ge titene na nouvel ordre centrafricain so titene e kpingba na ndö ti mosoro so Nzapa amu na e. Parce que Nzapa amu mosoro na akodro oko oko oko. Mbi yeke mu tapande na ndö ti ngu. Ngu so e yeke nyon so, bale ti e so ayeke kpe, ague ngbii jusqu'à na Brazzaville. Mbeni mbage ni ague atoucher Congo démocratique so. Mbi yeke mu gi tapande ni. Baa mbeni kota mosoro so Nzapa amu na e. Mais Bali so lo kpe gi lo oko ape. A-affluent ti lo ayeke. So ayeke londo na ya ti akete kodro ti e. Ayeke yuru atimi ngbii si aga former Bali so. Ayeke richesse awe. Fade mo baa Bali ti e so, akota akodro ti a-Arabo, Arabie Saoudite, na ndö ti afranc saoudien. Na kodro so si e Maka ayeke daa so. Na Kadhafi, na lani so lo ngba na ngangu ti tere ti lo kue. Na Moubarak, Idriss Déby, lo kue lo ngba na ngangu tere ti lo jusqu'à laso. Kodro ti e, mo ga mo li na ya ti mbeni organisation so atene iri ni CNSSAD. Mo li na ya ni awe. Fadeso tongana mo li na ya ni so, mo li ti gi nginza. Parce que kua ti e laa, mo li na ya ti mbeni organisation so ti gi gi nginza. Mais mo hinga revers ti médaille ti organisation so mo yeke li daa ape. Mais tongana kodro ti ita ti e atchadien awara kpale ti ngu, parce que ngangu ngu so ayeke na kodro ti ala, iri ni ayeke lac Tchad. Ngu so alondo ti ole. Ngu so laa ayeke bata nyama na ni. Ngu so laa apeuple so ayeke lango na tere ni so ala yeke vivre gi ndali ni. Mais tongana ngu so ague ti wele so, fade kota kpale ayeke ti na kodro ti a-ita ti e atchadien. Fade yere ayeke ga kâ, fade anyama ayeke kui. Na ndö ti tënë ti ngu so, comme e na ala kue e yeke na ya ti bassin du Congo, Idriss Déby amu tënë so ague abaa akota azo ti banque ti akodro ti a-Arabo ti lekengo titene fade ayeke gboto ngu ti Centrafrique titene ague a alimenter lac Tchad. Ayeke nzoni projet. Ayeke nzoni projet. Parce que e doit ti aider a-ita ti e atchadien. Mais projet ni so, tongana ti sarango ni, il faut ahunda a-ingénieur ti e, ahunda a-avis ti peuple ti e. E baa a-étude environnementale ni. E yeke baa tongana ayeke gboto ngu ni, wala e yeke mu na ala ngu ni na ya ti pipeline, wala ala ga ti sara canal tongana canal ti Suez so titene adévier ngu ni, wala ayeke sara étude ni tongana nyen. Ah, Libye atene ni dépenser nginza mingi ti transformer ngu ti la mer titene azo anyon. Mais ni yeke supporter projet so titene tongana Tchad awara ni awe, agboto mbeni yanga ni, ague ni na ni kâ na Libye. A-ita ti e ti Nigeria so ala kue ayeke na ya ti CNSSAD, na mbeni mbage ti Cameroun so ayeke nduru na mbage ti Nigeria, ala kue atene oui, baa projet so ayeke nzoni mingi, ngu ayeke na Centrafrique ngangu mingi, fade ayeke mu na mbage ti Ouham aussi. Amu Bali ti e ni awe, amu mbeni affluent ni so, amu na mbage ti Ouham aussi, titene adrainer ngu ti mbage ti Ouham so na mbage ti Bali ti e so, titene mbeni mbage ni ahon na mbage ti Nigeria, si akono ngu so kâ, si ala peut titene ala baa nzoni na navigation. Donc gi Centrafrique oko so, mbeni ngu ni ayeke gue na lac Tchad, mbage ni ayeke gue ti si na a-ita ti e ti Libye, mbeni mbage ni ayeke hon na mbage ti Nigeria. Ah, tënë so ayeke kete tënë. Asara kota réunion ni na Caire, na Égypte. Ambassadeur ti e kâ ayeke colonel Anicet Solé. Lo laa lo yeke ambassadeur ti e kâ. Aprésident ti akodro ague. Ambeni atokua achef ti gouvernement ti ala. Mais e so na Centrafrique, na Congo Brazzaville, na Congo Kinshasa, aprésident ti kodro ni ota so, oko ni ayeke François Bozizé, use ni ayeke Denis Sassou Nguesso, ota ni ayeke Kabila. Ngu so, fleuve Ubangi so, ni laa e yeke na ni en partage na akodro so mbi fa iri ti ala ge so. République centrafricaine, Congo Brazzaville, et puis Congo Kinshasa. Mais aprésident ota so ala gue ti ala ape. Parce que ala kue ala yeke na ya ti aye ti aCNSAD ni so. Ambeni ayeke na ya ti relation ti franc-maçonnerie. Parce que ala hinga atene tongana ala yeke gue kâ wala aga ye ti kamene, ala peut ti ke ape. Sassou Nguesso atoka premier ministre ti lo, Kabila atoka premier ministre ti lo, François Bozizé atoka mbi Ngouandjika. Parce que mbi yeke ministre ti agriculture, mbi laa mbi yeke lani président ti commission ti bassin du Congo tournante en tant que ministre ti agriculture. Bon, mais mbi gue awe, mbi gue na kota réunion so. Mbi gue na kota réunion so. Nyen tënë ti nyen laa ala tene kâ nyen? Agbia ni na ambeni azo ni so aduti, mbi ga mbi wara Anicet Sole na mbeni kota munzu ti Égyptien ni so, lo yeke na mbeni aplantation ti lo ge, na mbeni acommerce ti lo ge, lo laa peut-être lo yeke aider Anicet Sole na apengo ada ni kâ, a ti so mbi hinga ape. Ague a installer mbi na ya ti suite ti mbi awe. Façon e gue na réunion, aza na devant ti mbi République centrafricaine. Mais azo ti akota nginza ti a-Arabe so, ala ga na réunion ni so. Na sommet, ayeke sommet. Donc mbi yeke tongana président ti Centrafrique. Ah, gbia ti kodro so amu tënë atene mbi, bon, ala wara nginza awe, ala yeke fonds saoudien ayeke, fonds ti CNSAD ayeke, fonds ti ambeni akodro ti a-Arabe ti a-Qatar ayeke daa, Kadhafi kue atene fonds ti kodro ti lo ayeke daa. Fade ala yeke mu titene asara projet ti dévier ngu ti kodro ti e so ti gue na ni kâ. Ala tene tënë so. Est-ce que ala de même iri ti gouvernement centrafricain? Ala tene tënë so. Est-ce que premier ministre ti Congo azi yanga ti lo ti tene tënë Congo Brazzaville? Est-ce que premier ministre ti Congo Kinshasa azi yanga ti ala, ala use so ti tene tënë? Ala laa aduti gi ti so ayeke baa ndo so. Mbi koto Anicet Sole, mbi tene mo laa mo yeke ambassadeur ti e kâ, mbi yeke tene tënë ge, mais il faut mbeto agbu mo ape na tënë so mbi yeke tene. Mbi mu mbeti so asara daa Central African Republic so, mbi yo ni na nduzu. Moubarak atene, enfin, tene na yanga ti anglais, et puis ayeke traduire, ayeke ma na ya ti casque ti ni. Voilà, baa République centrafricaine laa alondo ti tene. François Djader, je suis en live, monsieur François Djader. S'il vous plaît, laissez-moi terminer le live et vous m'appellerez plus tard. Sista Ngola Ramadan. Amen, Sista Ngola. Amen. Amen. Au revoir.